Jadi syukuri aja tu dunia ta, syukuri hanya labihan Tuhan ai. Ikasi tu ja kahandak. Insya Allah ayu ja ikam kada mau sakit hidup. Kita ni kada mau sakit hidup asal kita bisa marasa labihan dan kawa manahani. Kada usah dilalabihakan kahandak, ikasi tu pang, ikasi tu aja. Nang jadi sampai kena ini itu, ini itu, ini itu, asa kurang maginnya ai, asa kada cukup, asa kada berhasil, asa balum sukses. Nah, itu sudah ya nang syagalatna amwaluna wa anfusuna. Ha. Haur terus, sibuk terus. Babila kada sibuk, babila kada haur. Itu dunia. Kebutuhan aja didiet, dikukurangi kebutuhan. Jadi labihan duit. Kawa basadakah hari Jumahat, enteng tong, kena duit pecah. Mun handak kada babunyi duit kartas, kasing bunyian lalu salawat, becelengan lewat Allahumma shalli ala Muhammad. Nah. Atau kada salawat, celengan lewat, celengi jua. Nah. Ini han dimapa? Nang baakal tu, nang dijulung Tuhan barapa tu, itu nang dikahandaki, tu nang pintar ngarannya. Pintar. Gajihan laki kada banyak. Jadi jar nang laki, "Yang, pun, han dimapa? Turun ke pasar ya?" "Nggih." "Ni duit nah 100.000, ikam bisa-bisa ai. Kayapa kah caranya, nang penting kita makan hari ini tiga kali. Iwak napa kah nang ikam tukar, sayur nang apa kah nang ikam tukar, pokoknya saini pang nah duitnya aku." Jadi jar nang bini, "Gampang." Nah, bini pintar. Tukarakannya iwak, tukarakannya sayur, tukarakannya nang cukup, labihan lagi. Mbah tu baucap, "Yang, labihan yang ai 20.000." Ujar nang laki, "Tabung, sagan kita baumrah." Nah. Kancang kalo hati dah. Pintar bini tu ngarannya, tu urang pintar. Dibari laki 100.000, bawaan 200. Kamana 100-nya? Bahutang. Haruan 3 kilo. Haruan berapa sekilo wahini? 80. Nah, kali tiga berapa sudah? Tiga kali delapan berapa? 240. Ya Allah, dibari laki 100. Jadi nang haruan pertama baakat 80, angsul 20. Haruan kedua nambah berapa? 60. Berarti tahutang 60. Nah, behutang sisanya, Cil ai. Acil ni mau jua. Nah, nang katiganya ni, ini hutang lalu. 80, kena Cil ai lah, ulun bayar isuk. Isuknya babila? Boleh. Jadi jar nang laki, "Berapa nih sekilo?" "80." "Kenapa tiga?" "3 kilo." "Tenang aja pian. Ya pian jua bayarinya." Hantu bini nang kada pintar. Nang loco lagi, laki nyuruh nukar iwak, tukarakannya daster. Itu kada pintar lagi. Bulik ke rumah. Isukan, juhur bulik laki dari bagawi, imbah juhur, buka tutudung, dede, buka panci, kosong, kolkas, jangan isinya banyala ja kada. Batakun ai lo nang bini, "Nukar apa ikam tadi tuh?" "Daster. Ulun kapingin, maka sautingannya lagi sisa. Jadi kapingin banar ulun, ulun tukarakan ni daster." "Mbah pang," jar nang laki, "makan apa kita hari ini?" "Makan jariji pian tu pang. Nini ni nang babungulan jua." Kan sama kita dikasih Tuhan, sama. Bisa-bisa, urang pintar tu bisa-bisa menggunakan apa nang dibari. Mun kawa labihan ditabung, bagus lagi, sagan siapa? Sagan sorang atau disadakahakan. Kurangi kebutuhan aja, nang normal aja tuh kebutuhan. Bilang liwar lah. Dunia ni dasar liwar. Nah, itu dunia. Nafsu adalah menggoda kepada kita supaya kita ini tampil. Itu nafsu ta. Nafsu itu katujunya kita ini tampil, mencungul, baisi kisah kebaikan. Itu nafsu ta. Nafsu nang jahat, nang nakal, ialah nafsu yang handak dilihati urang kisah diri inya. Oleh karena itu, handaklah langkah pertama kita ini supaya jangan sampai dibudaki oleh nafsu, di antaranya sembunyiakanlah kebaikan-kebaikan kita. Kenapa? Karena memang kita kada beisi kebaikan. Bukan karena beisi lalu disembunyikan, kada. Memang kada beisi. Udahan ai, nya nafsu ni tu pang. Kena lalu dari nafsu tadi ria masuk, sum'ah masuk, sombong masuk. Kenapa? Asalnya adalah marasa diri ada kalabihan. Lalu aja masuk ria ta, lalu aja masuk ta sum'ah ta, handak minta lihati, merasa beisi pang kelebihan. Handak minta dangari, lalu aja to. Kenapa merasa beisi pang kelebihan? Lalu aja menyombongi urang, sorang harat, urang hina, kenapa? Ada merasa beisi kelebihan pang. Jadi supaya kita selamat adalah jangan katuju, katujunya tu nanang jangan manampai-nampaiakan kelebihan. Karenanya kita menyadari memang kada beisi kelebihan itu. Han. Amun katuju lah kelebihan tu ditampai-tampaiakan, kena tabiasa, lalu nakal hati ni. Nya bila katuju mananampaiakan kelebihan, lalu bapipinta aja, minta dipuji, minta disanjung, minta dihormati. Nya katuju dah hati ni, katuju. Katuju tadi pang mananampaiakan kelebihan. Oh, tahan timpas. Katuju banar nang ngaran sorang taguh tu ditatampaiakan. Katuju. Jangan, jangan. Nang ngaran suara bagus ni katuju banar ditatampaiakan. Katuju menampaikan, katujunya tu nang jangan. Katuju banar. Urang bahari kadada nang kaya itu. Tu urang bahari. Jadi pang handak selamat turuti urang bahari. Urang harat-harat bisi ilmu kadada nang menampaiakan. Batutunjulan iya. Suruh baca doa ka meja, suruh situ pulang, ke situ pulang, putar kuliling setengah jam. Sikong pian aja, pian aja, pian aja, pian, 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 tabulik ka asal, sut, putar. Jadi uyuh anu nih, mikrofon nih uyuh kasian, mauk kepalanya, taputar. Han, urang bahari kada gagampangan. Masing-masing menyurung nang lain. Kada mau menyurung sorang tu, kada mau. Kada mau lalu. Kanapa? Memang kada beisi. Itu pang bukan karena disembunyikan. Karena beisi, mun karena beisi disembunyikan, beban menyembunyikan, merasa beisi disembunyikan, kada kawa ngalih beban. Ni dasar kada beisi dimapa? Apa nang harus dipadahakan? Apa nang harus disampaiakan? Ya jaku, nang kebal-kebal nih, berani ja. Kena munnya ada urang nang handak menjajah Indonesia, nah hanyar gunaakan. Nang tahan tembak keluaran. Iya kalo? Nang peluru brand kah? Apa kah? Oh, dakui, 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 dakui. Wah, ada gagampangan. Heh. Indonesia ditimbai urang granit, timbainya ayam aja. Mbahnya ayam batak dudukinya, langsung granit jadi anak ayam. Ada gagampangan, itu ayam Indonesia. Kawa maubah hintalu jadi anak ayam. Apalagi granit, dakui ja melatup. Senyum aja ayam urang Indonesia nih. Ayamnya pang jua babaju besi. Ranai aja urang Indonesia bahari tu. Kadada handak mananampaiakan. Ada kita nih hanyar taguh. Kalu ada nang manukari, nah, kalu, ya Allah, mananampaiakan kalu ada nang manukari.